Quaj xwb lawm, kab niam, kab niam quaj tiag, quaj puas xov ntoo loj no tuaj, kab niam quaj, kho siab tiag tiag, niam quaj xwb lawm xwb ne. Kab niam quaj xwb lawm xwb, kab niam mas quaj tiag tiag, hais loo mas tshav ntuj nrig kho siab khuav xwb, kho siab tiag tiag lawm. Kab niam quaj xwb lawm xwb mas kho siab tas tas, cov phooj ywg. Nyob rau teb chaws no mas kho siab kawg lawm, xyoo no tsaug ntsuab xiab no npau teb mas tshom av liab pes vog tej no xwb. Kab nkaus mas quaj kho siab lawm, cov nej mus saib tsis tau leeb toj siab lawm, tsis tau leeb toj siab mas qab tiag tiag. Tau leeb toj siab na, qab tiag tiag, qab tas kev, qab tas kev, tau leeb toj siab, qab tas siab. Cov nej pem no na, cov nej mus no, tau leeb mas qab tiag tiag, niam mas kua si lawm lawm xwb, qab tiag tiag no, qab tiag. Ces tau leeb ces qab tiag tiag. Tau leeb mas qab tiag tiag, tau leeb qab tas tas, qab tiag tiag. Saib tsis tau leeb mas qab tiag tiag, qab tas siab. Lub 9 hlis ntuj lawm, 9 hlis ntuj lawm, tuaj mus yam hav zoov. Toj siab mas yog nej kab nkaus vias quaj seev yees ho txiv toj leeb mas liab ploog, nej pom no na. Me zoo hav zoov hav tsuag mas nroj ntsuab xiab xiab xwb, kho siab kawg. Me zoo hav tsuag mas nroj ntsuab xiab xiab, kho siab tas kev. Mus yos los na, caum npua teb na, tau lawm ib tug loj tshaj plaws txaus nkaus ev thiab xwb. Coj nej mus saib na, tsis thaij ces kuv thaij kuv dua na. Nej mus pom, tus npua teb loj kawg, txaus nkaus ev, tus loj dhia, tus me dhia thawj kuv xav tib phom tus me aiv no na. Loj tiag tiag tus no. Npua teb kho siab kawg, kab nkaus yog quaj siav yees ntawm no. Los noj tsis txoj txiv tau leeb ntawm no na, thaij duab nej saib na. Cov phooj ywg na, nyob kho siab khuav no. Peb tuaj cuab nploos no na, thauj tau ib co plawv no. Nploos, nploos nyob hauv nkuaj no na, nploos. Lawm ob tug na. Ub, tsaus ntuj tsis pom. Lawm ob tug nkaus lawm nyob hauv na, nploos na. Nploos txaij txaij na. Lawm ob tug nkaus lawm. Hnub no pais yos lawm ib tug tus npua loj tiag tiag. Tus npua loj tas kev, hnub no pais yos tus loj dhia lawm, tua lawm ib tus me. Hnub no mas lom zem kawg, yog nrhiav noj tuaj nyob no kho siab khuav lawm. Nej kab nkaus yog quaj siav lawm xwb mas kho siab tiag tiag lawm, tus nyob hav zoov. Lub tsev zoo no rau tes, ub, nkawd daim ntaub yaj nkawd, muab daim ntaub tshem nkawd. Txo daim ntaub lawm. Tab tom lawv npua teb kuam no na, los peb noj npua teb na, tab tom zoo ci noj, tab tom zoo ci noj na tus no. No, nej mus xyuas qhaub nploos lawm. Cov rooj qhaub no, li no hauv no, no pem, nej mus saib na, nej mus saib, peb cuab qhaub lawm, peb xyuas qhaub hmo ntuj xwb na, qhaub nploos no. Tsaus nruab hnub ces me ntsis dim thiab, tsaus nruab hnub ces koj mus txog ces tej tug zoo nkauj no nws tsis zoo nkauj na, nws to thiab nws tuag thiab nws xiam na, ho koj suav hmo ntuj nploos tawm tag ces koj tuaj mus suav na, nploos tawm tag koj tuaj mus suav ces no peb cuab no, cuab qhaub li qhaub qaib xwb. Nploos tawm tag ces tuaj mus suav na, tuaj mus suav ces mag na, nws tsis tuaj ces tsis mag na. Qhaub, Nris qhov, cov qub zaj no puag pem, cov qub zaj hauv pem coj nej mus saib, seb suav thiab puas mag na. Mag ib tug nyuam nploos ntawd, ib nyuam nploos koj, rooj qhaub loj loj, nyuam nploos me aiv loj lawm, qhaub muaj nqa me vias puag saud. Tus nyuam nploos, nyuam nploos me tiag, me tiag tiag, luaj tus nas xwb. Mag tus me, rau nej pom no na. Cuab pem qab zeb pem loj loj pem no, cuab qab zeb loj no, saum no cuab qab zeb loj ntawm tsob nroj no. Mag ua nws ua vias vias qhov no, me aiv qhaub muaj nqa saum no. Ib tug nploos ntawd, ib nploos ntawd, mag hauv, qhaub hauv, mag hauv. Nploos, coj nej saib, coj nej saib, coj nej saib, loj tas kev, loj tas kev, loj tas kev, loj tas kev. Ib tug nploos, phooj ywg na, cov phooj ywg na, ib tug na cov phooj ywg, ib tug na cov phooj ywg, ib tug nploos na, pob hnab na, npaj ntim na, loj kawg, loj kawg, loj kawg. Npaj ntim hnab na, nej pom no na, npaj ntim na. Ub, mag ib tug no, tuag koj, tuag koj huv xim, twb suav tsis tha ces ua cas tuag thiab. Tuag lauj. Ub, loj tas zog, tuag thiab, huv xim. Ntuj, tas li, twb suav tsis tha tuag lawm, huv xim. Tus no mas peb lus nyob tus no, loj tiag tiag tus no. Ub, huv xim. Ntuj, tas li. Ub, nploos tuag ces coj los tseev noj lawm. Lawv ob tug nas kauv thiab, cov ntxiab. Nas kauv coob tshaj plaws na, nas nploos los tuag ces coj los noj lawm, kuam nploos. Coj los, muab niam tais noj qaum neb lawm coj los ci peb noj ib pluag nkawd nqhis dhau. Niam tais koj coj ci peb noj ib pluag muaj kua quav qhav qhav es mus txog rau poj niam me nyuam mam li, lawv mam noj cov tom qab xwb, peb ces noj cov qab qab ua ntej na. Nqhis nqaij nploos kiag li. Peb noj nqaij nploos ua ke lawm cov phooj ywg na, hnub no no peb noj nqaij nploos ua ke lawm. Ci tawv nploos noj lawm, qav ntos, qav ntos toj siab. Cov no yog tawv nploos, tawv nploos, nqaij nploos, nqaij nploos na, ci ci tawv nploos na. Ob tug no yog qav ntos na, qav ntos toj siab na. Koj ntim koj kub, hnav ntim tawv nploos. Cov no yog nqaij nploos na, nqaij nploos hau, nqaij nploos hau na, tab tom yuav pib npau na, tab tom pib npau. Tawv nploos na, ci tawv nploos noj na. Cov phooj ywg, ib chim seb lawv tau noj ua ke na. Rov qab los nag no. Tawv nploos mas qab tshaj plaws. Hnub no noj tas ces mus tsev na, noj nploos no tas ces mus tsev lawm. Ntuj dub ntuj yuav los nag thiab ces peb rov qab mus tsev hnub no. Peb tuaj tau muaj xya yim hnub no na. Tuaj nyob nkaum corona saum roob saum no noj nas noj noog noj nploos. Tuaj nyob nraum no ces thiaj li kaj siab xwb na. Txog nraum zos ces muaj corona lauj, muaj mob ntau yam lauj no ces zoo nkaus li tsis xav nyob nraum zos li. Peb teb chaws no ces teb chaws txom nyem na, tseem txom nyem tsis tau muaj hauj lwm, tsis muaj hoob cav hoob nas, tsis muaj kev khwv noj khwv haus. Hnub no ces kev khwv noj khwv haus ces peb noj li, khwv li no noj li no xwb na. Peb nyob teb chaws Nplog txom nyem na, tseem txom nyem ces npaj ntim txhuv ntim lauj kaub kho phom. Nqaij nploos lawv ntau kawg lawm. Hnab nqaij nploos lawm. Poj niam me nyuam na, quav iab nploos no na. Hnub no ces yuav pem tsev lawm, noj tshais tas ces tu nrais mus tsev lawm hnub no. Ci tais nploos noj na phooj ywg na. Hnub no ces peb tuaj nrhiav noj nrhiav haus li no na, peb lub neej no tsis muaj nyiaj los puas chawj li na. Tsuas peb noj qab nyob zoo thiab peb cov kwv tij txiv tub tuaj mus noj luag ntxhwb ntxhi nram hav zoov nram no xwb ces yog ib qho zoo tshaj plaws li na. Tseem muaj ib co nyiaj ntau ntau los yog mob corona yus tuag lawm ces ntshe yuav nqa tsis tau pais cov phooj ywg. Nqaij nploos na, tawv nploos na cov no na. Noj tawv nploos na, saj puas qab. Yog saj noj kiag, noj kiag ntawd. Nqaij nploos na, cov no taub hau nploos. Lub Meskas pheej nqhis nkawd qab nploos qab nploos. Qab tiag tiag, cov phooj ywg na, los peb sawv noj ua ke na, ib lub koob nploos nplej dawb dawb li no thiab. Cov taub hau nploos tes taw nploos thiab. Tawv nploos ci lawm, los sawv noj ua ke na cov phooj ywg lawm, sawv daws noj na. Noj ua ke na, nej ces nyob deb nej tsis tau noj, peb noj los yeej qab yam li nej noj thiab na. Nej yeej hnov qab thiab na cov phooj ywg na. Sawv daws noj ua ke na. Ces nyob Meskas nqhis los peb noj lawm ces nej pom ces nej noj phwj nej lawm nej ho txhob nqhis heev thiab na. Hnub twg nej los txog no ces kuv mam li coj nej pais noj na. Yog twg xav noj nploos ces hu rau kuv na. Hu rau kuv, kuv mam li nrhiav nploos tos na cov phooj ywg na. Nqaij nploos ces qab tiag tiag lawm. Sawv daws noj ua ke cov phooj ywg na, noj ua ke sawv daws noj na. Qab tshaj plaws li na. Sawv daws noj ua ke. No ces tua nqaij nploos noj. Peb niaj hnub noj coj mus cuab, coj mus muag rau lawv xwb, hnub no yog tus no yog tus lawv cia yus noj. Peb txhob txwm ces peb noj na, txhob txwm ces peb noj na. Qab tiag tiag lawm.